Tuni lha a hi Valentine's Day ahin, ahivanga hi mela a kaga chen. Ajona jong hide tan February 1st a kona 15 gei, jing chan gei khu hung hide ahin. Ahivang jing nilhah khu Sunday hide ta jeh a, tuni lha a hi kaga pha ahin. Hapta ni lang vingveng ahung um jouva na tuni lha a hi kaga valut ahin. Ipi pi um am hin vet diu ahitai e. Chilai a hi amasapen a hi chapang ho gari a kipei nau ahin. Entry hi free ahin. Ahivanga six round a 50 pe ding hintin. Chilai ahile trampoline 5 minutes a rupees 50 pe ding. Chilai a khu kichom dot dot jeng diu ahi chapang ho. Chilai Mickey Mouse five round rupees 50. A chapang ho hung kithot suh ji diu. Ngainei te ho jong ahung uvin, koi koi hung am. A ve u hita, ban cha kan vetsah diu ahi. Chilanga khu hotel jong aumin. Chilai nehthei kijohna lah ahin. Chi nehthei hi kavet jongle Jagdish te bus a kahung lut chu kan geldoh. Nehthei, fast food, chow, momo, pokora, bun, ateng le fried rice, ipi ipi ajat ajat aumin. Asung langa khun sofa set ho jong ajoh uvin. Sofa set, kitchen item ho jong aumin. Hi, Nempo. Nempo te ho jong khu mela hung va dan e. Valentine's Day manga nahung u ham? Valentine's Day manga hung uva e, Nempo te ho jong. Sofa set ho jong aumin, jalkhun jong aumin. Jalkhun hi two in one ahin, sun teng le thekhen le touna kisoh jeng, jan teng le suhto kit na le lupna kit jeng. Chilanga khu plastic company hiti dan ahi langsang khu. Lang ho chapang ho thanop nop na ngen ngen bou ahi. Abana kichepna ho jat jat dang ho ga ve. Songlhu a kona anu le apa jong hung honin. Chilai hi ahile ipi kichepna ham chi. Thapo ha, Chandi Munda ha. Kichepna ahi kit in. Chilai a khu kichepna ticket ajat ajat aumin. Chilai 20 ikoi a ipe ja ahile, laiya thil ho idei dei kila ding ahin. Chilai. Itu ticket loile kiman? 20 rupees. Aro ki pabo? Ki pabo? Kobito? Oh. Aro ticket tu 20 na? Acha. Iti chu ahin. Chilanga jong hi ima peina mama um kit in. Yate ticket kiman ase? 30 rupees. Oh. पहले अपना किलो, अपना खुशी। 30 pia pei ding. Ei number koi pa chu ahung doh ahile laiya thil um ho hi dei pen pen kila ding dan ahi e ti chu ahin. Kol ho koma hi Valentine's Day manga kahung hitai keima hi. Eh, Lalkhulen te ho jong ahung uve, lang hin ve ta va, hi in bol ta. Anou jong ahungin. Lelen jong ana lhung kit tai. Tun lha na a kahung valut e. Kagel sangin mi bon chu ana tam e, ken koima um tahen, hapta ni lang set hita kati le na. Boikim te pi cha jong from Songlhu Village City a konin ahung lhonin, pi ni kikah doh hon na. Chemcha, samthi. Wow. Ijat na pai lhon a, key holder. 170 ajat khu kikah doh lhon ahi. Ahile hin ti kah doh long le anom chom ahi jeng e na. Lai khu na kithot lou a Boikim? Na kithot ta. Kol ho amun amun a hi. Anga a pang uva dan ahi. Nom e, hiti chu ahin khatvei sung lang. Kate. Koinu teni jong ahung lhon e. Didi naro tai a hoinu. Moi bi aji sam e ahise. Lang asung langa khu ipi pi um am ga ve kit nu te town hall sung langa khu. Nangma na kikah lou ticket. Maute jong ana hung uve. Wow. Gas stove jong aumin. He u te ho jong from en kate. Pasiam nu jong from Songlhuh City ana um uve. Stove ho hi ajoh u ham le lottery system ham? Ajoh u na. Langvang chu nungah chapang ho deidei thil ahi jenge, dimset jenge nungah ho deidei di ho. Samkil, bilba, lipstick, tinlou, adim adoh ahi jenge, ajoh pa jong chu. Anal momo toh thil joh ho bon chu anal tho nai. Ti langa gari um ho tah khu pasal chapang hon avet lel diu dan dan tah khu. Laipa hi torch light company di dan hi. Chilang ho jong hi samkil, rubber, nungah ho deidei. Chilang ahile traditional dress, waistcoat, jat ajat na. Vlog kori ase. Lang hi cosmetic hi kit di dan hi, Ayurvedic. Ayurvedic item hi kit ne lai lah hi. Chilang hi plastic company ahi tai. Lang khu sofa set ho ajoh nau mun ahi in. Aman jong hi kachoh lou di jin doh khoh da tang kate. Chilai vang chu kitchen item ho umna hi kit. Nga thugona po. Mekhe po. Imama at hung na ho hai. Kate jo. Nasa mong mong e. Advertise bol pang chu nasa mong mong e. Nasa kit ta khu la. Nasa kit ta khu. A Chingdei teni ni cha jong hung hon e. Ipi akichoh a Chingdei? Cho khu. Nasa thei mong mong e. Apam lang khat vei ga ve kit nu hite. Are, amani jong hung hon e. Songlhuh City ho a kona jong hung uva hila. Alal te jong hung uve, Asang te jong. Asang, hi. Ipi na kichoh a nangin? Lai hi fast food company hi kit na dan hi. A kacho nangni hotel ha lai chu. Hi. Kacho hotel kabol hon e nati hon chu lai hi di dan hi na. Nasa hon hi la. Teni pi hi lap hon di ja hi. Nasa hi la. Neh thei jong item jong tam tho va hi la. Nasa e na. Chong neo te ho jong hung uvin. Eta. Papar jong aga kan ting khu nun. Nasa khu la. Al jap jap te. Mrs Tingnu. A hoi te jong hung uva khu la. Laiya khu na kithot lou. Laiya khu. Na kithot khop hita. Ga kithot tang chita. Hoilai pen a hi kaga kichep di ba ha. Kei jong hoilai pen a hi vang kaga vet di ba ha. Kei jong mun khat na ga kichep ing kating, in langa che kit tang kate. Valentine's Day kol ho toh mela a kahung man khom nau chu chan chu hitante.